ta at tamanon ta. Kapalibutan ta at tamanon ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manungod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan ta at tamanon ta. Ngunyan an sa indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan ta at Tamahanan ta. Makakairiba na nindo kami ngunya na Webes, Petsa 26, kan bulanin Marso, taon 2026. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-oral daw na buhay bilang sarong na mamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa inyong mga kahapotan, mag-upload sa station sa 4805509 tuon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CCP number man po na Globe 0917-7984-808. Ulitin ko po, 0917-7984-808. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes po na alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadara kan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukua sa Regional Center Site Arawis, Legazpi City. Kami sa indo man na antabayan sa internet asin sa Facebook page kan DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Ang DENR Bicol sa paagi kan Surveys and Mapping Division o SMD sa pamamayo ni Chief Maria Feña Bahilio nagkondusir nin training sa Forest Land Management kan Marso 24 hasta 26, 2026 sa Marison Hotel, Legazpi City. Ang aktibidad pinagpartisiparan kan mga miyembro kan DENR Bicol Regional Technical Working Group as in Ground Validation Team hali sa manlain-lain na provincial as in Community Environment and Natural Resources Office sa rehiyon. Obheto kan training na makapasidad ang mga partisipantes sa data collection, validation, reporting as in madagdagan ang kaaraman sa paggamit ng mga updated tools as in standard procedures. Tinauanin doon ni Assistant Regional Director for Technical Services Ronel B. Astor ang importansya kan training tangani na mapalawig ang kaaraman kan mga personahes sa pangataman kan kabubuldan. Padagos man ang DENR Bicol sa pagkapasitar sa mga personahes tanganing mapromoter ang sustainable environmental stewardship sa rehiyon. Mientras tanto, nasa 55 green sea turtle hatchlings ang binuhian sa kadagatan kan Taelan Cove, Barangay Talisoy, Virac, Catanduanes, kan Marso 20, 2026. Ang pagbuhi pinanginotan kan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Catanduanes na pinamamayuhan ni OIC Penro Attorney Vivian Escoto, kaibaan mga personahes kan Local Government Unit, Virac. Ang green sea turtle klasipikado bilang endangered species sa irarom kan DENR Administrative Order 2019-09 o an updated national list of threatened Philippine fauna and their categories. Siring man ang gabos na wildlife sa Pilipinas, protektado sa irarom kan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. padagos na nangangapodan para sa aktibong partisipasyon kan publiko para sa proteksyon kan sa tuyang wildlife o buhay layas sa rehiyon.
Sa ibong na lado, suportado kan Department of Environment and Natural Resources Bicol ang Philippine Coast Guard sa pagselebrar kan sa indang Coast Guard District Bicol's 27th founding anniversary kan Marso 25 sa Hotel St. Elise, Legazpi City. Sa saindang anibersaryo, tinauan in onra kan PCG ang DNR Bicol sa padagos na pakikipagtabangan asin pagtaunin suporta sa mga programa kan sa indang opisina. Ang aktibidad personal na inatenderan ni DNR Bicol ARD for Technical Services Ronel B. Astor bilang representante ni Regional Executive Director Francisco E. Emilia Jr. Taos puso man ang pasasalamat kan DNR Bicol sa PCG sa pagrekognisar na nagpapatotoo sa importansya kan partnership sa manlain-lain na ahensya asin pagtarabangan kan kada saro para sa pagprotehir kan kapalibutan. Mientras tanto, sa ikalamang sunod na taon, sa Giraray piglunsar kan DNR Bicol ang Yamang Gubat asin Yamang Dagat Trade Fair kan Marso 23, 2026 sa Ayala Malls, Legazpi City. Sa pangingenot kan Conservation and Development Division Production Forest Management Section, ang aktibidad pig-organisar kaiba ang Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Ayala Malls, Legazpi, Biodiversity Friendly Enterprises, People's Organization as in mga micro, small as in medium enterprises sa rehiyon. Pigbida ka na sa 22 na DA as in DTI accredited MSMEs as in PO sa Kabikolan, ang manlain-lain na lokal na produkto sa Bicol, nagibo sa kakao, pili, abaka, ratan, butong shells as in iba pa. Katakod kaini, pig-enganyar man ni DNR Bicol Red Francisco E. Emilia Jr. ang publiko na bisitahon ang trade fair asin suportaran ang mga local exhibitors na katabang kan opisina sa pangataman kan mga rekursos naturales kan rehiyon. Ini ang katiriponan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa Giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, bation ta ano nga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay na direktor na si Red Francisco E. Emilia Jr. Sa opisina man po ni OIC Assistant Regional Director for Technical Services Ronel B. Astor, kay ARD for Management Services Grace Carino, kay ARD for Special Concerns Adona P. Sanjago, dyan po sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo po ni RD Guillermo A. Molina Jr. IV as in sa Environmental Management Bureau kay RD Jerry Jeronimo R. Sanyes. As in marahay na agaman po sa mga naghihilingkan sa tuyang FB Live as in mga paradangog kan DZG. Actualmente po maugmahon ako kasi yaong kita sa station sa ngunya na Aldao, and aside from that makakaibahan ta po in a little while ang samuyang Assistant Regional Director for Technical Services na si Forester Ronel B. Astor. Aram ko po, midbid na po nindo siya kasi kang mga nakaagi pong mga taon, nakaibahan ta siya sa pagpuon kan sa iyang karera, digdi sa DENR Bicol. Kang nakaulay ko nga ni kasubago si Sir, sabi niya, nagpuon siya digdi sa DZGB maglaog sa pagpa-interview sa booth na ini bilang NGP Coordinator. As in, namuknaan ko po, so naging ARD na siya for Management Services, naging OIC ARD for Technical Services. As in, sa ngunyan po, kaiba ta siya sa aldaw na inita. Nga ni po idiskutir ang saro po sa importanteng lay, ang pigaapod ta pong Presidential Decree 705. Di ko na po pagpahalo yun. Good morning po sa samuyang Assistant Regional Director for Technical Services, Forester Ronel Astor. Hi, good morning, Tabi, Johan. Kasi maray na naman po sa mga maray na yung tabi sa tuyang programa na kapalibutan ta at amanon na sa mga nag-iinanyog sa bilog na runa kang Bicol. Yan, nagdalagan si Kuya. Tig set up niya ang samuyang
nangyayari talaga po yun na mga technical difficulties. Ayan. Sabi ko nga di po kasubago, maugmahon ako kasi the pleasure is mine na makaibahan ta po sa aldaw na ini ang samuyang bago na Assistant Regional Director for Technical Services. Kaya ito po sa programa ta, nakaulay ta siya bilang sa iyang posisyon na Management Services. So siguro sir, sabi ta nga ni, nahiling ta su pagprogreso kan sa imong karera, kumbaga, nagtaas ka sa ranggo, you bridged the ladder sa mga, tapos kaito sir, narurumduman ko kang last na kang nakaulay, sabi mo sa kuya, ang saro sa obheto mo bilang boss, bilang executive is mahali su barrier between sa muyang mga empleyado as in sa mga liderato kang sa management services. Paano po pa sir, how do you do this? Paano ka po ba paano mo po tigagibo ang sa imong leadership sa DENR Bicol? Ay, magayon na hapot dyan. Actually, normal man lang siguro eh. Ang pagkakaiba lang dahil piglalag ang sa tuyang posisyon sa payuta. So, saro iyan sa mga, siguro sa mga karakteristik ng sarong leader na dapat yaon so empathy mo sa tao. Tanganing mas ma-feel mo, mas maaraman mo kung ano sa indang mga pagmati as in pangangaipo na sa araw kayo na paagi nagiging maluwag ang iribanan. So dahil nagkakaigwa ng mga hesitations ang mga pag-iribata kung igwasin din ng mga concerns. So tulos-tulos hindi ining na ipapaabot bukas ang sa imong opisina, bukas ang sa imong pinto every time na igwasin ng kaipuhan. So saro iyan sa mga siguro na papaabot naman sa mga pag-iriba na simple man lang ang sa tuyang role bilang leader kang sa tuyang ahensya na nagkataon lang na kita na italaga dyan na mag-lead pero parehas pa maninda kita ordinaryo pa mangitang tao na nakakamati pa mangita ko anong mga pangangaipo as in mga kaipuan nindang gibuhon ginigibot kumbaga linalaag ta din permi itong sitwasyon ta sa inda tanganing mas maging maluwag ang iribahan sa rong ahensya. Aram po nindo, sa 10 taon ko bilang empleyado kang DNR Bicol, saro po si ARD Ronel sa mga very humble na mga leader na namuknaan ko man po digdi sa DENR Bicol. Kaya ako po bilang sa iyang menti maugma ako na tigigiyahan niya man ang samuyang opisina. Asin sa ngunyan sir, nahihiling ta na dakulon ang progreso, dakulon ang changes sa satuyang opisina. Lalong-lalo na lately nagkaigwang pagbabago sa liderato man sa central office, bago po ang satuyang secretary, as in sa pagbago man kan satuyang secretary, dakol din na mga changes sa direksyon kan satuyang opisina, tangan ina mas maparahay ang satuyang serbisyo publiko. So sa ngunyan po sir, 'di ba, bilang ARD for Technical Services na, ano po ba ang sa imong vision? Syempre bilang pagbago ka na nagtukaw duman sa posisyon, parang nai-envision mo din ang sa imong gigibuhon sa opisinang ito. Igo ka po bang gustong mabilog na legasiya within this following months and years bilang sa imong pagtukaw bilang ARD for Technical Services? Siguro po arog mangyari kang dati na talagang mas tinatawan ta syempre inot na prioridad itong welfare kan sa tuyang mga pag-iriba sa opisina ta saro sinda sa mga consider tang the most important resource sa opisina is yung ating human resource. Pandua asin masunod na lang dyan itong ibang mga pangangaipo ta. So dahil dyan i-align taman itong sa tuyang mga actions asin mga directions duman sa mandato ta asin sa directions ka sa tuyang lalo na ka sa tuyang bagong sekretary ngunya na sinasabi niya na ano itong sa tuyang magigibo sa opisina bilang ahensya na mas mapadali asin mas
expedite itong mga proseso na tatautang serbisyo publiko kang sa tuyang departamento. So iyan po ako sabi ko nga ni ngunyan sa pagpuon may reorganisar ta itong sa tong opisina ngunyan. Naglaag kita ning mga pag-iriba na talagang sabi ko tututukan ta inot itong pag-address kang mga concerns kan sa tuyang mga kahimanwa, lalong-lalo na ito pong mga frontline services na talagang minsan may mga pagkakataon sa kadakulan kang sa tuyang pigahandle na trabaho, igo talagang may mga day naiiwasan na delays, as in may mga day kita na action ng tulos. So ito siguro ang saro sa mga pipa-priority ko niya na mahiling kung saan talaga ang delays, as in matawan ng takimaray na strategy kung paano ito ma-address. Tanganing daita man maita o tulos dahil duman sa kadakulan na yan, alagad matawan ng taking pagtamang estratehiya para kung ano yung pagkasunod-sunod na mailuwas yung timeliness sa pag-deliver kang services. Saro po yan sa mga ano. As in, naturalmente itong normal pa man na concerns na anytime ng mga pangangaipo kung ano man, mapa internal or external clients, anytime po they can always visit our office and raise their concerns para matawan ng taning tamang aksyon. Magayunon ining mission as in vision na gusto man pong ihira sa tuya kang bago mi pong OIC Assistant Regional Director for Technical Services. Sabi ni ARD Ronel, ang gusto niya da po is mas mapadali, mas mapakaskas ang mga pagproseso kang mga public service na igwa kita. Kasi napaka-importante po na ang katuwang ta po baga iyo ang mga kaibahan ta sa komunidad, ang mga katuwang ta iyo ang sa tuyang mga friends in public. Kaya kami po saro sa tigi-iskusar kan sa moyang opisina na mapakaskas po kung ano man po ang sa indong mga kaipuhan. As in, tunay po ini natigsabi ni ARD, madali pong maranihan ang sa moyang opisina, tangani po kung ano man ang mga kaipuhan kan sa tuyang mga kaimanwa, maitataumi po yan sa indo. So ARD go nag-message sa tuyang Facebook Live. Si Engineer Kim Galbeke watching here at our office. Kudos to Chief Joanne and ARD Ronel. Likewise with DZGB. Hello po sa indo dyan, sa mga nagahiling sa SMD. Aram ko po ang kabisihan nindo, lalong-lalo na nagkaigwa kamong training kasubago po Bigbareta at Taso. Pagkapasitar kang SMD sa indang mga personahes. As in, of course, ang mga GEP ta po, yun din ang kasibotan ngunya na may tiga gibusindang okasyon. So, ERD kasi po, aram ta na dakulon ang mga aware na mga citizens manunungod sa pangataman kang kapalibutan. And as a matter of fact, pag nag-iling ka sa social media, dakulunon ang mga tree planting initiatives, dakulunon ang mga clean-up activities na kung saan parang aware na talaga ang publiko ta manunungod sa pangataman kan sa tuyang mga rekursos naturales. Pero saro sa importanteng lane na igwa kita, iyo ang pigaapod tang PD 705. Ano po ba ang lane na nagaantabay sa satuyang mga kabubuldan, ARD? Actually, saro dyan, yan sinasabi sa muya sa forestry po ng satuyang Biblia Digdi, itong Presidential Decree 705 na kung sa iyo po nang inaapod tang revised revised Forestry Code of the Philippines na ini po namukna pa kadtong 1975 during the martial law, kaya po presidential decree siya. And hanggang sa ngunyan, saro pa po siyang subsisting na batas na saro sa mga pigpapatupad kang DNR. So iyan ang nagre-regulate kang sa mga aktibidades, especially itong mga illegal na pwedeng makomitir kang sa tuyang mga kahimanwa duman sa pagputol kang kahoy, pag-okupar kang sa tuyang mga forest land or timberland areas na dahil namayo nagkakanigong permit or anuman na authorization na pwedeng itao kang sa tuyang departamento.
So ini po palan ang batas na igwa kita ang pigaapod ng Presidential Decree 705. Sabi nga ni ARD, aluyuno na po palan ining batas na ini 1975. Kaya siya Presidential Decree pata kaitong 1975 namukna man ining lay na ini. Ara mo ARD kasi ang mga kaimanwata minsan masabi anong ngaya ang pigbabawal kang sa indong opisina kasi kami po sa mga sa DENR Bicol, bako man po talaga kami nagbabawal niya sa indong gibuhon ang mga ini. Nagpapagirumdom po kami kasi iga po baga kitang tigaapod na legal maxim, the law may be harsh but it is still the law. Kaya sa roo po sa pangapodan mina, ihiras sa indo ining mga lay na ini, ang mga importanteng lay na ini, tangani na, di kita masala, kumbaga bilang good father of the family, magigiya kita sa tama na ini ang batas, dapat aramta ang batas na ini. Pero bago kita balik sa PD 705, ihiras ko sana po sa indo ang mga ma-text po sa satuyang hotline. Sabi ko po kasi bago, pwede ka mong mag-text sa 0917-7984-808 o kaya pwede po ka mong mag-comment sa satuyang Facebook Live. Mailing po nindo kami duman ni ARD Ronel. Tangani po, ihiras nindo sa muya sa indong lifetime, igwa po ba ka mo na mga naitanom na kahoy? Asin kung may naitanong po kamong kahoy, anong species po ang kahoy na naitanom nindo? Asin kung may naitanong po kamong kahoy, kamusta na siya? Nagtalubo po ba ang kahoy na ini? Nabagyo ba ang kahoy na ini? Nakadagdag na ba ini sa shade na tiga parkingan mo, halimbawa kang auto mo, nakadagdag po ba siya? So pag nag-text po ka mo sa satuyang hotline, matatawanan mi po ka mo kaining pa-premyo ta. I-flex ko kasi sarong si Mana, gusto talaga i-flex kang satuyang mga texters. Ang laog po kang samuyang pa-premyo, ini po na bamboo utensils, igwa po kitang kutsara, tinidor, straw, and gabos, kompletos ricados. Kaya kung mapabalon po kamo sa indong mga kaakian, mag-text kamo tanganing ready na ang balon kan sa indong aki. Actually po kang nakaaging trade fair sa SM City Legazpi. Tinawan ko po kaini si Mayor Hisham, sabi niya sa kuya, sa inhali ining tigtatao kang DENR Bicol kung galing talaga ini sa tuya tig-producer ta ining item na ini. Sabi ko iyo po, galing talaga po ini tig-distribute kang DENR Bicol, asin maugmahon siya. Kaya gusto mi man po sa indong ihiras, mag-text po kamo sa muya akong ano ang species kang kahoy na naitanom nindo sa indong lifetime. The whole ang nagahiling sa satuyang FB Live. Maraming salamat po sa pagsuporta. Balikan ta po si ARD Ronel Astor. Sabi ta ka sa bago, dakol ang nagsasabi na may mga probisyon sa batas na may mga pinagbabawal kita. Ikaw po ba, ano po ba ARD ang mga acts na considered violation sa PD 705? As in, may katakod po ba ini nakapadusahan? Kasi saro sa mga kahapotan permi, may pangil ba ang PD 705? Actually, ang pinaka-common talagang nababiolate, as in common na pa-file tang kaso duman sa nagkukumiter ki violation itong Section 77 as renumbered ng PD 705 na kung sa'y nakalaag dyan itong illegal na gather, collect, transport, and pagkat kang kahoy na dagdag yung possession na mayo ki nagkakanigong permit, asin kung igwa maning permit inisaro po na expired na, or ang iba man po pwedeng spurious, itong inapod na mga fake na permit, iyan po pwede ka po kayan ma-penalize. Igo siya ki nagkakanigong penalty na kulong, as in fine, na pwede pong i-impose both kang court. Ang penalty po kani naka-align actually siya duman sa revised penal code, itong nomenclature kang penalties on revised penal code under theft or qualified theft na nagdidepende po duman sa amount kang sa tuyang mga nakumpiskar or makukumpiskar na illegal forest products na inaapod. Iyan po ang pagbabasehan kang penalidad duman sa makukumiter na krimen kung ika po
ma-possess, ma-putol, ma-gather, ma-transport ning forest products. Dakol po yan. Kaya riba dyan ang kahoy, ining mga tinanom na sinasabi tang hali sa wild na pwedeng makonsider na forest product. Sa batas pong 705, ang forest product po pig-define siya by way of enumeration kung saan nakalaag duman itong mga items as in na pwede tang makonsider na forest products para magkaigwa ka ng violation kung makukumiter mo itong mga sinabi kong acts kasubago. So ini po pala na batas ta na pigaapod na Presidential Decree 705. Kumbaga, sa mga prohibited acts niya, pwede kang magkaigwa ki administrative penalties. As in, katako din po pala ini sa revised penal code. So nagiging na siyang criminal act. Kasi naglalaog siya bilang qualified theft. So nagiging magabat po pala ang magiging kakampangon na kapadustahan kapag kita nagbalgar sa lay. Saro sa explanation ni ARD Ronel na pag nagkuha kita, nag-gather ki mga forest products, nagputol kita, as in wara kitang permiso hali sa opisina, magigi po ining pagbalgar sa lay. Pero aram mo ARD kasi sa ngunyan po baga nagkakaigwa kitang pag-uran, nagkakaigwa ki Pirmi kitang tigtatamaan ki Bagyo. As in, saro sa mga concern kang sa tuyang mga citizens na paano ngaya pag delikado na ang kahoy, maaantugan ang samuyang natad o ang samuyang harong. Igwa bang exceptions ang satuyang opisina? As in, ang satuyang lay. Kasi aramta na ang general rule, bawal ka magputol. Pero paano sa mga araw ka aning sitwasyon na, kumbaga, emergency, igwa kitang kaipuhan na putulon dahil sa aga na ngaya ang bagyo. Paano ini, kumbaga, recognize kan sa tuyang opisina. Pero bago po simbagon ni ARD Ronel ang sa tuyang kahapotan, time check po, it's 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos marahay na aga po sa giraray sa satuyang mga paraan ta. Bayaon po kita sa programa tang kapalibutan ta at amanon ta. Asin sabi ko nga ni po kasubaago, sobra ang sakuyang kaugmahan, takaibahan ta ang mismong baagong Assistant Regional Director for Technical Services kang DENR Bicol. Tangani na ihira sa tuya ang mga salient provisions, ang mga marahay, asin mga dapat ang maaraman, manunungod sa lay na tigaapod ta po Presidential Decree 705. Kasi bago po, kung yaong kamo sa first half kan sa muyang programa, pigdiskutir na po ni ARD. So mga acts na di ita po pwedeng gibuhon base sa satuyang batas. Araw po kang pagputol, pagkua, paggather ki mga forest products na nawara kitang kaukulang permiso hali sa DENR. Sabi niya sa tuya, kasubago sa explanation niya, pwede ining malaog ini sa violations under revised penal code na kung saan nagiging na siyang qualified theft. Naghabas ka na. Ano ang qualified theft sa Bicol? Paghabas, paghabon. So, ang kahapotan ta kay ARD Renel, paano naman pag may mga sitwasyon na araw ka ining pagbagyo o may matatamaan na tao o harong o natad, ano ang tigagibo na parang leniency kan sa tuyang batas? Actually po, duman sa tuyang may governing guidelines din diyan. Kung iyan posing hazard to property and life, pwedeng maglaog itong inaapod tang Presidential Decree 953. Allowed po duman na halion, itrim, putulon o tanggalon itong mga kahoitan na yaon dyan sa mga public places. Kaibahan na po dyan itong yaon dyan sa may mga harong takong madidetermina ratang disgrasya po siya sa tuyang mga kaimanwa. Pwede po iyan putulon, dahil man po iyan pigbabawal. Lalo pa ngunyan, isyerta na rin po, igwa kitang
pinakabagong issuance ang Central Office, mainit-init pa po yan, ngunyan lang yan na Pebrero 2026. Itong sa tuyang mga pribadong residential areas, residential po, klarohon ko lang, dahil dumanpig sabi itong mga nasa agricultural areas. Itong residential areas na titulado, kung igwa ka mong puputulo na kahoy na saro hanggang 2 pidaso, dahil na po yan kaipuhan mag-secure ng cutting permit sa opisina. Mag-notifikar lang po kamo sa pinakaharaning senro as in implementing penro kang DNR Bicol na harani dyan sa indong lugar, as in isusupervise po ang kaipuhan lang ang supervision sa pagputol kay itong kahoy na nyaon duman sa indong residential area kung iyan nakakaulang or kaipuhan indong i-develop itong residential area nindo. Basta sigurado lang po na itong pigsasabing residential area ma-establish na talagang sa Indo. So tituladong residential area, saro hanggang 2 kahoy, dahil na po kaipuhan ang cutting permit kayan, lalo pa kung gagamiton lang yung duduman. Ano po? So basta siguraduhin ta lang po na may ma-supervise sa talaga DNR, saka ang gagamiton po na chainsaw, kung chainsaw man ang gagamiton sa pagputol, siguraduhin ta po na yan restrados to yung opisina. So bago pa lang ini nainot kita makaaram kang bagong batas o regulasyon na pigpapatupad kang DNRB, which is actually ARD good news ini kasi mas mapapadali, mas mapapakaskas ang mga dapat nindang gibuhon sa inda din ng mga natad na sabi ni ARD kapag po pala nasa private residential sa imong harong o property, dapat sabi niya po titulado, kung may saro o 2 kahoy, pwede na po itong maipaputol kung kaipuhan talaga po nindo, as in nagpo-post din ki danger sa indong pag-iriba, di na siya maagi sa regional office, maagi lang po siya sa pinakaharani po na senro o penro na nyaon sa indong areas of jurisdiction. Thank you po ARD sa paghiras kaini na bagong regulasyon kang DENRB. Igwa kitang mensahe sa tuyang Facebook Live. Si Ma'am Rosa Betis. Good morning po, Sir Madam. Thanks po sa information. Pabati po, Heaven's Friend Staff, Ackerwood Tea Plants, Bitano, Legazpi City, from Malate, Manila. Dakol ang sa tuyang nakaantabay sa Facebook page live ta. Igo din pong texter, sabi niya, good morning po, Ma'am. Germelina tree po ang pigtanom niya mo na tree in front of my mother's house here sa Kulyat, Daraga, Albay. It's a big tree na po nga na. Dakula na daso kahoy na pigtanom niyang Germelina tree sa Kulyat, Daraga, Albay. Good morning po sa gabos ng mga taga-Daraga. Dati man po akong naka-star dyan sa Daraga kang mga kaakian ko. So, arani po ang buot ko sa Indo. Sabi ko po sa Indo, magpabidbid ka po tangani na makuanindo ang papremyo na pigtatao po kang DENRB call tangani na makatabang man po kami sa pagpabalo nindo sa indong mga aki. Maski nga, di ba ko po sa indong mga aki. Ika mismo, pwede po nindo ining darahon kung saan ka mo nagtatrabaho. Nangani na di nakabuma para gamit kang mga single-use plastics, mas maray ini ta bamboo na po ang gamit ta. So ERD saro po sa kaaraman kasi 'di ba igwa kitang batas na Presidential Decree 705 and ining PD 705 yaon ini sa pagprotektar ta kang sa tuyang mga kabubuldan, mga forest. Pero minsan po sa laog kang kabubuldan, igwa din siyang parang may mahihiling kang recreational activities. Igwa din po kitang parang tourism activities na tigiingganyar ta nga ni ang mga tao na magbisita sa Bicol region ta magayon ang mga mahihiling niya digdi. Paano po naglalaog ang tourism sa pagprotektar ta sa tuyang environment? Igwa po bang mga zones na pwedeng gamiton kang sa tuyang mga kaimanwa? Actually, duman sa tuyang PD 705, igwa din duman ki penal provision itong inaapod tang illegal occupation. Pag ika po nag-occupar kang nag-possess kang timberland na mayo ki nagkakanig kong tenural instrument o yung lease na agreement na pwede tang itao bilang privilege for
a period of 25 years and renewable for another 25 years depending upon on the performance and purpose. So pwede po iyan maglaog. Itong sa tuya ang unya na i-implementar, igwa po kitang one tenure policy itong sustainable forest land management agreement na pwede na pong mag-apply itong sa tuyang mga individual or korporasyon na makwalipikar as in ma-comply duman sa mga requirements na kung ano man itong gusto nindang purpose na i-develop itong sa tuyang lugar duman sa tuyang mga timberland areas, provided igwa po iyan ki mga nagkakanigong requirements. Kung masasatisfy ninda itong mga requirements sa ito para i-grant sa inda itong sinasabing privilege for that period, matatao po yan sa inda. So, i-evaluate na po yan, depende naman sa purpose ninda, kung sa insinda ma-qualify. As in yan po, may nagkakanigong annual rental na inaapod na redounded man po sa gobyerno itong rental na ito na makakadagdag sa revenue collection kang sa tuyang nasyon. Iyo po ba ini ARD sa mga tiga-apodang multi-use zone na kung saan pwedeng maglaog ang mga tao for tourism? Actually, ang pigsasabing pwedeng laogon kang Sustainable Forest Land Management Agreement, itong inaabot tang ordinary timberland areas. Itong mga yaon kaya duman sa mga declared or legislated tang protected areas, iba ang tenure instrument na pwede man i-issue. Ta medyo mahigpit po ang sa tuyang pulisiya pag-abot sa protected areas na ibang batas ang governing kayan. Bako na po ang 705. Ano po, igwa kita itong INAIPAS, itong 11038 na kung saan gabos na mga aktibidades na ikukondusir sa laogang sa tuyang mga protected area, dapat po maagihan duman sa clearance kang Protected Area Management Board na iyo ang governing body kang sa tuyang mga protected areas. As in, madideterminar duman kung allowed itong activity na ito na ang protected area po igwayan ki zoning na inaapod. Igwa inaapod na strict protection zone, as in igwa man po yan inaapod na mga multiple use zone. Na kung saan duman sa strict protection zone, very limited po ang mga human activities na allowed duman. Pwede lang ito mga scientific, research, and some for educational purposes. Pero ito pong mga aktibidades na pigme-mentionar mo, na yan mga for tourism or other recreational activities, may mga allowable measures po yan na pwede duman sa multiple use zone na kaipuhan ipresentar mo na sa PAMBI itong kung ano man ang plano duman kang sa sarong korporasyon individual na nagmamaawot kung ano ang gusto niyang gibuhon. Kung makwalipikar po yan, as in mayong ibabayular na mga other environmental laws and compliances na pwede tang hagadon duman sa proponent. So ini po pala ang explanation. Ang aram ta po talaga na ang sa tuyang lay. Nagsasara nga sa nga bako sa na po pala PD 705 ang kumbaga may kapot duman sa tuyang mga pagprotektar kan sa tuyang mga kabubuldan, pati po palan ang INAIPAS law na tigdiskutir naman nga ni diretsyo kan sa tuyang Assistant Regional Director for Technical Services na si Sir Ronel Astor. Ikaw po kitang comment sa tuyang Facebook Live. Sabi niya, thank you so much for sharing important details, informations, updates on the air po. God bless in your program. Salamat po sa gabos na mga nagdadangog as nagaantabay sa tuyang programa. Kasi bago nga ni po, pigdiskutir ni ERD sa mga pwede, as in di pwedeng gibuhon. Nasaro duman sa mga di pwedeng gibuhon ang magkuha, mag-gather, mag-collect kaining mga forest products. As in, saro pa, ERD, nabanggit mo ka bago na kung halimbawa maputol, dapat palan ang chainsaw, rehistrado man sa satuyang paano ang kaini ERD? Na tigre-register sa tuya ang chainsaw na gagamiton? Iya po, under duman sa tuyang Chainsaw Act, required gabos na may sadiri kang chainsaw na i-registro po sa tuyang opisina. Actually, barato man lang po yan. Nasa 500 pesos man lang ang
registration fee kayan duman sa pinakaharaning senro or implementing penro kang sa tuyang region. Tarawon lang po ina duman basta importante may resibo as in hali sa lehitimong source itong sa indang chainsaw. Minsan po kaya may mga tampered na chainsaw kaya dahil po siya nare-rehistro. As in, duman po sa pagrehistro kayan, may mga inaapod po yan ng mga restrictions. Dahil po ibig sabihin, registrado na ang chainsaw mo, pwede mo nang gamiton anytime kung may gusto kang putulon. Be careful po kung may chainsaw ka mong registrado. Usually, basahon duman ang restriction na ang inaalaw lang po kaya na magputol ka, mag-trim o magputol ka ng coconut. Ano po, takong kahoy po ang puputulon na dapat naka-stipulate po duman sa application kang maparehistro na kung puputulon mo kahoy, ang intention mo, dapat i-establish mo muna na ika-igwaki registered na plantation sa opisina or ikasarong lumber dealer or may lumber yard o lumber related na operations na legitimate din po. Tanganing majustifyar na pwedeng i-rehistro sa imong chainsaw na gagamiton mo ini sa lawful na purpose. So, yan po ang pagiramdom. Ngunyan po baga dakuluno na ang mga AI na mga generated minsan na images. Kaya siguro nagkakaigwa ki proliferation ki mga arog kaya na bagay. Minsan pag tig-type mo ngaya sa Gemini, give me, pa gayunon ang sa imong background na yaon ako sa Paris. Pwede na yan mangyari. Nangyayari yan sa AI ngunyan. Kaya, day po kita mag-ibo, kiarog yan, maglikay po kita sa mga bagay na bako legal. Dumansa na po kita permi sa tama. Kaya po, permi nagpapagirumdom ang DNR Bicol sa Indo kan mga lay na igwa kita. So, ARD kasi, ngunyan, ang concern kang mga kaimanwata is aside sa climate change, ang disaster risk reduction. Ngunyan baga, nagtutuga ang mayon. Minsan, nagkakaigwa kita ki pag-uran, pagbagyo, pag-init kang mga panahon. Kasi nailing ko sa social media, ang sa tuyang mga PDRRM efforts talagang pigpapakusog. Nagmimiriting na ngunyan ang mga PDRRM mga opisina tangan ina mapakusog ang efforts ninda sa paabot na pag-init. ERD, dikti sa batas na PD 705, naglalaog din po ba sa pagprotektar kan sa tuyang kabubuldan ang mga arog kaini na instances for disaster and climate change? Actually, saro iyan sa ang programa kaya kang disaster risk management na yan, naka-mainstream na po iyan sa tuya mga plans and program sa DNR. So halos encompassing gabos na plans and programs talagang dapat naka-align yan duman sa disaster risk and resilience na mamauta na ma-incorporate gabos. Kaya kung ilingon mo, kung sa tuyang mapuprotektaran siyempre, kaya bigre-regulate kang batas na ini itong mga pagputol, as in pag-okupar ka sa tuyang mga kabubuludan na mayo kay mga nagkakanigong permit, saro na po yan sa mga measures na pwede tang masabi na naka-align duman sa pag-address ta kang sa tuyang issue on climate change. Kaya nga ni, kung may iwasan ta ang pagputol, so mas magayon kasi mas makakatabang kita na makakontribute duman sa pagmitigar kang sa tuyang dain mapugulan na pinomeno na ini. Kaya po igwa kita kay mga arog kaning regulation. So saro sa mga nagre-regulate as in nagre-restrict to address issue on climate change, ining sa tuyang PD 705. ERD, sa ngunyan po baga, aramta na nagtataas ang presyo kang gasolina, kang diesel. Pag nagpagas ka, kukuraban ka, ninervison ka sa imong bill, kung matao ka ki credit card o matao ka ki cash, nagtataas ang bayadan kang mga konsumidores. So, sa ngunyan po na arag ka ini, may mga actualmente transport strike nga ni po sa aldaw pala na ini nabaritaan mi po today and tomorrow may transport strike and saro sa mga nagiging pag-iskusar kang kabuhayan kang sa tuyang mga para tricycle o para drivers kang mga jeep iyusu minsan may isasakay ngaya na kahoy
o isasakay ngayon na forest product, ano ba ang regulasyon kay inikang DNR Bicol? Totoo ba na pati ang conveyance ay pwedeng makumpiskar in favor of the government kapag aram ta po gabos kita nag-inguwa na magkaigwa ki livelihood sa pang-oral daw na buhay. Pero ano po ang pagirumdum mo sa satuyang mga nag-inguwa man sa pagpasada na pati po ba ini nakakasabay sa PD 705? Actually, kaibanan po yan kasi itong sa tuyang kukumpis karon bako lang po itong illegal forest products. Kay riba po kayan itong conveyance, tools, and other implements. Ano po? Kaya pagirumdum tagira sa tuyang mga kaymanwa, kung igwa ka mo ki tricycle, jeep, o anuman na sarakyan, na papakiulayan kamo or babayadan kamo na mag-transportar kang sailing indo illegal forest product data pa masasabing illegal, hagadan po nindo ki nagkakanigong permit tanganing safe kamo, sigurado kamo na pag nagbiyahe kamo day kamong hadita na madakopyan kasi pag nagbiyahe ka po na nadakopyan, dahil mo pwedeng ialigar na dahil mo kaya aram na may yan permit. So, kaibahan na po yan sa ang presumption po kayan, may knowledge ka, pig transport mo yan kasi aram taman po, kaya nga dahil kita nagpupundo sa pagbalangibog kang arog kaya na regulasyon di sa mga arog kaning programa, tangani pong magkaigwaning edukasyon as in pagkaaram itong sa tuyang mga kaymanwa na data na matolerate as in madeterta itong mga illegal activities na pwedeng mag-proliferate dyan kung kamo mismo dahil na ma-transportar kaya na mayo kinagkakanigong permit. ARD, sabi nga ni po, ang Bicol Region dakulaon, ang numero man kang empleyado kang DNR Bicol, kumbaga limited. Igo din po kitang mga forest rangers na yaon sa field. Paano po pag-arog kaini? Paano po makakatabang ang satuyang mga kaimanwa sa barangay o sa komunidad? Pag may arog kaining may mga occurrence na may nanutaran kamo o sa iling nindo, dapat i-report. Paano po sinda makakatabang sa satuya? Actually po, makusog man ang satuyang koordinasyon kasi recognize taman itong kakulangan kan satuyang manpower complements. Kaya talagang pigkukuata ang collaboration efforts kang satuyang other law enforcement agencies niya dyan ang PNP, EFP, NBI, ini yung satuyang mga other uniform personnel. As in itong may mga nade-deputize po kita sa mga rural areas na nagka-qualify duman sa tuyang deputation. As in yan, itong information dissemination na sa tuyang pigkukundusir. As in pagtauta po ka mga nagkakanigong hotlines na sa tuya man na i-encourage na sa tuyang mga kahimanwa na kumbaga tabangan ta po sa tuya pong i-capitalize ini yung advancement kan sa tuyang technology na at any time pwede na indong ipadara sa muya. May mga hotlines po kaming pigpapublish para mas matabangan po kami na matawanan taki nagkakanigong aksyon ang mga arog kaning illegal na aktibidades. Tanganing sa satuya pong pagkakasararo siguro mas mapapadali asin na mas mapoprotektaran tang maraya sa tong kapalibutan. ARD, narumduman ko, duman sa trade fair, na, which is niyaon din po si ARD na nailing ko, nag-attender siya sa Ayala Malls, Legazpi City, itong Yamang Gubat, Yamang Dagat Trade Fair. Sa nakalaag duman na tema, itong forests and economies. So medyo, waray ni digdi sa tigiling ko kung yaon sa tinautang question kay ARD, wara siya, PD 705 nga na sa tuyang topic. Pero ang kahapotan ko, ARD, nababalanse ta ba pag-araw ka ining pigpopromoter ta ang pagprotektar sa satuyang kabubuldan. Yaon kita dyan sa batas tang PD 705 ta gusto tang protektaran ang satuyang kapalibutan. Pero igo din kita na pigpopromoter ta din ang sustainable development tangan inamatawan tang
livelihood, mas maging magayon ang ekonomiya ta. Sabi ta nga ni forest and economy, paano po ba siya kumbaga nag-go hand in hand na dai na aagrabyado ang satuyang forests as in natatawanan tang trabaho as in livelihood man ang satuyang mga kaimanwa. Yan po ang rason kung taano ta nagkakaigwak ito mga arog kaning regulation. Ano po? As in, sinasabing dahil man talaga pigbabawal itong total lagban, total ban kang arog ng mga forest products na pwedeng ma-generate na mga natural based na mga pwedeng makatabang bilang livelihood, as in makatabang sa pag-angat kan sa tuyang ekonomiya, as in tabang na rin bilang income sa satuyang mga kaimanwa. Kaya po ini yung mga capacitation na satuyang kukundusir, piga-alaw ta po itong mga paggamit kang mga pwedeng mapakinabangan ng mga resources na hali dyan sa satuyang mga kabubuludan. Kaya po igwa kita kay mga permits na pigi-issue para matabangan tabako lang itong ma-legitimize itong sa indang hanap buhay. At the same time, mapoprotektaran sa tuyang kapalibutan ta para taigabos na gustong mag-ibuning arob kani yung product allowed na. So kay puan mong mag-impose ki certain restriction and regulations tanganing mabalansi ta itong pigsasabi mo kung paano tang babalansihan. So pwede silang makapag-generating income out of those products provided sunodon mo ning mga regulasyon na i-impose ta tanganing with that dahil mo nadadamage totally itong sa tuwing environment. At the same time, you are gaining income out of those products na pwedeng makuha dyan sa tuyang mga natural resource. Yan po ang pagbalanse kan sa tuyang opisina at sa sustainable development sa good na mapararumta pa din ang aplikasyon kang Presidential Decree 705. Igo po kita digding message sa tuyang Facebook Live si Sir Jerry Chokson watching here at Regional Office. Sabi ni Sir Alvin, uy, maray na aga tabi sa iyo Ma'am Joanne at kay ARD Ronel, asin si Ma'am Arieth and si Isa, nagsend man po siya ki puso. Maray ang mga feelings kang sa tuyang mga kaimanwa, mga maugmasinda. Asin, dakol ang mga nagsend kan sa indong greetings sa aldaw na ini. So ARD, aramta na ang sa tuyang opisina dakulon ang mandato ta actually pirmi nga kaipuhan collaboration between our stakeholders as in kasahapon nga ni igwa din kita na collaboration with the Philippine Coast Guard. Paano po ba tigagibo kang DENR Bicol ang collaboration sa satuyang mga stakeholders, as in kung iisipon ta wala man talaga na perpektong opisina, wala kung warang perpektong tao wala din talaga kung magagabos kita we study habang agihan ta ang buhay na ini so sa mga igwa po ba din ng mga challenges na kinahampang kasi sabi ta kasi bago nagpuon ka bilang NGP coordinator, talagang naagihan mo from the grassroots level bilang NGP coordinator hanggang sa naging Penro ka, naging ARD. Igot din ba na challenges na pinagkahampang ang sarong ARD Ronel Astor? Aray ko. Actually, grabe kasi bilang sarong empleyado kang gobyerno, talagang asin yawan pa kita sa DNR na sa mga pinakadakula sabi mo nga na ahensya in terms of mandate ta kung hilingon ta po ang pipoprotektahan ta poon sa kabubuludan hanggang sa kadagatan, asin kadagaan irarom asin ibabaw, asin ini yung sa tuyang pati ang duros asin tubig yaon yan gabo sa tuya. So saro sa mga challenge dyan itong paano ta talaga ma-address ining gabos na concerns na ni bilang individual. So definitely mapagal yan, masakit kaya nga ni tama lang na talagang i-involve ta itong collaborative effort na magkaigwa kita ki mga convergence approach sa tuyang mga partner agencies and
other stakeholders of the communities para mas maging magayon, as in mas maging makusog, as in mamati ang impact kang changes na gusto tang i-implement, as in i-effect, para lang mas lalo tang magampanan ang pagsustenir kan sa tuyang mandato. So gabos po yan, kang ako nagpupuon pa, talagang yaong kaduman sa implementing level na ika mismo, so direktang nagkakandak yung mga activities na yan. Tapos ngunyan yaong kadaigdiyo sa mga pagpaplano na kairibang mga iba-ibang heads of agencies kung paano ma-address ninyo sa itong mga presenting problema, lalo na po sa mga issue on climate change and other issues na inaatubang kang sa tuyang banwaan, as in ang riyon bilang sarong riyon digdi sa Bicol. Kaya sana mas maging makusog pa ang sa tuyang mga efforts na magkaigwaki mga convergence approach and collaboration with other stakeholders and partners. We consider them as partners, di ba? And stakeholders. Tanganing igwa kita ki sense of ownership in every programs that we will be implementing. Magayunon po ang mensahe kan sa tuyang Assistant Regional Director for Technical Services. Di man talagang saro sa pirming mangyayari. Pero dapat igwa kitang change. There is nothing permanent in this world except change, sabi sa mga cliche. And aramta po, aasahan ta ang suporta kang bilog na DENR Bicol family sa imo ARD sa bago mong posisyon, sa bago mong kakahampangon na challenge sa imong leadership, ang pagtukaw mo bilang ARD for Technical Services. Yaon po ang bilog na suporta kang DNR Bicol family. Igwa kitang message sa tuwing FB Live. Si Ma'am Gemma, si Sandro Gemase, sabi niya, watching here at Sandro Ginobatan, salute to Chief Joanne and ARD Ronel. Yan. Dakulon po ang nagsusuporta sa satuyang programa. So ARD, tig-iling ko ang orasan kung pirang minutos na sa nakita, kung madagitan ba ako ni Sir Glenn nag-overtime ang DNR Bicol para ganun da iman. ARD, igo ka po bang panghuling mensahe o agyat sa publiko, call to action mo? As in, siguro shout out na din kung sisi ang gusto mong ipasalamatan, as in i-shout out sa satuyang programa. Siguro po sa gabos na parainan nyo kang sa tuyang programa sa ngaran po kang samuyang Regional Executive Director na si Francisco Emilia Jr. Gusto mo pong ipaabot sa Indo ang pasasalamat in advance duman sa mga magiging engagement pa po kung paano ta pagtatarabangan na maresolveran, as in ma-address ini yung satuyang issue sa satuyang kapalibutan, tanganing mas mamantinir ta ang sabi nga ni kaya ng satuyang ecological balance na kitaman sa nakaniyo ang masapar kung satuya po ini yung papabayaan. Alagad, dahil po ini kayang suluhon dahil sa kadakulan, as in sa kadakulaan kang satuyang mandato, talagang kinakaipuhan mi po ang sa indong collaboration, tabang asin suporta, tanganing mas lalo ming maprotehiran ta ining sa tong kapalibutan. Giraray, Diyos mabalos po sa indo kabos, asin nyaon lang po ang samuyang opisina sa indong mga kapangangai po asin concerns anytime. Yan po. Nadangugta po ang mensahe kan sa muyang ARD for Technical Services. Sa iling ko po sa ngunya na aldaw, mas namidbidan ta si ARD on a deeper level. Ang pagiging genuine kang sa iyang mensahe, ang pagiging tudok sa buot kang sa iyang mga gustong i-implementar sa DNR Bicol. Namatian ta po, and me as a host, namatian ko din po iyan digdi sa station sa DZGB. Kaya ang kaugmahan po kang mga yaon sa DNR Bicol, ang mga yaon sa grassroots level, ang mga empleyado po, kami po gabos makusog, asin bilog ang suporta sa pamunuan na igwa kita. Asin po sa next week makakaibahan mi din po ang bagong Assistant Regional Director for Management Services kang DNR Bicol. Day na po din siya sa Indo bago, galing na po din siya sa Bicol Region. Asin siguro po sa mga masunod na programa kang DNR Bicol,
ibahon ta din po siya digdita nga ina mas maparani po sa Indo ang samuya ding bagong ARD for Management Services na si ARD Grace Carino. Igwa po kitang mensahe sa satuyang FB Live. Si Sir Alvin, sabi niya, rose from the rank pala si ARD, galing sa baba pataas, Ma'am Joanne. Iyo po, mahihiling po nindo na minsan ang pag-iskusar, ang pagiging maigos na empleyado, talagang may balik man ini sa satuya. Kaya saro po ining inspirasyon sa satuya na di po kita magpundo, magsigisigi po kita sa satuyang pagtrabaho, as in pagpadaba sa satuyang kapalibutan. So sa Giraray po, thank you very much, ARD for Technical Services, Ronel Astor. Thank you, Jo. As in po, sa Giraray, sa Iraro man po, kang liderato, kang samuyang matibay, as in maigos na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. sa Sutri. Ako po, si Joan Montecastro. As in iniyang sa tuyang naging programa, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.